ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasa ti seryeta yo ita alawas ana pauluan. Ampon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Yaya, ayan ti uniform ko. Apay nga awan iji cabinet ko. Saan kan sa mo ta naglaba? At dalaang ijay cabinet mo, dagiti uniform mo, Dorina. Sa pulong anaimbag. Anya, naglaing ka mo't na nakatulong? Hoy, tapnam mo. Jack kayat ti mabannog. Iso at jack kayat asapulan ti kawas ko. Ala, inka sapulan ti uniform ko, itamat laang. Sige nga, Rod, Dorina. Mabiit laang tamapan ko sa pulan ti kawas mo. Amangan numala daw ka manan, ijay pagadalan nyo. Hoy, awan bibiyang mo nga uray maladawak ijay school mi. Gaputa katulong ka laang. Ala, aglisi ka di tadalan ko. Una yan ni Dorina. Nagalahas ti kasjay nga ugali na. Ay, inak man la sa pulan ng ti uniforme na. Amangan numala daw manan iti pagadalan da. Apay manan anak ko na starupam, Dorina. At da ka di manan saan mo anagustuhan? Kasano? Masurunak iti dayja katulong mi. Ay, bigat ang masurunak ken kuana. Jakpan mo, nadagsan ti darak ken kuana. Ay, di pa'y lakat ngamin papanawan damami kan daddy iji balay. Tapno jakon makikita. Anya? Apay ngamin. Ada ka di madi nga inaramid kan ni Nana Dali? Awan magkit di. Ngamjak kaya ta makikita ti rupa na. Kasuron ko unay. Ay na, Dorina. Saan ka kumangag kasta-kasta? No awan matgayam madi nga aramidan kan ni Nana Dali. Di mo nga rod pakpakitaan iti saan anasayaat. Madi ti kasta, friend. Anya? Taday jay ka di akatulong ti kanunungam, ha, Charis? Saan akasta, friend? Ngam ibagbagak laang ti biddot mo. Ngam, ala, saan kan ngagmisuot? Sumragtakit din di ta classroom tayo. Mangrugin ti klase tayo. Mabalin ka dito umabay kan ka, Dorina? Anya? Apay nga umabay ka pa'y lakanyak? Naglawaan matita bangir alamisaan? Ay, anya ka di, Dorina. Awan matdakas na no umabay kan ka. Ay, sige lang, Daniel. Agtugaw ka di tantag sa sango tayo amangal daw. Agyamanak, Charis. Ala, da kayo latan ti mangan. Awanan ganas ko amangan. Agtugaw ka kit din. Agigiddan tayo amangal daw tapno naragragsak matlaang. Sana bale? Agkakaadalan tayo mat. Saan ka di? At iti meriendam, Dorina. Idisuklatan dito lamisaan. Juan, ala, idi somon tapanawan na kun dito ay. Diyak kaya't amakit-kita ti panagrup-rupam. Anya, Dorina. Anya ka di launay ti panggurguraam kanyak. Awan matdakas ngar aramid kan ka iti panagkunak. Basta, masurunak ang makakit-kita iti panagrup-rupam. Iso panawan na kun ditoy. Pasensya kan, Dorina. Sige nga roon, panawan kan ditoy. Ayaban naklat ta no adnam asapol mo. Nagadupay lang nga ibagbagam. Darasam ti pumanaw. Gaputam madadaan lang ti aldaw ko no makikita ka. Dorina, iha, mabalinta ka di tagsarita. Adda na patag na ibagakan ka. Anya day jay, mami? Ibagayon. Gaputa dapay homework ko. Pudno ka di, a pinabain naman ni Yayam adali itay. Anya? Apay, nagipulong ka di manin dayjay ababaunan kada kayo, mami? Saanan a masapol nga agipulong kanya. Tada nang idanon kanya kitikas jay nga inaramid mo. Mami. Apay, anya ka di launay ti pagkaskasta mo anak ko. Saan anasaya at tikas jay atratom kankwana? Saan ka a pinadakkel akasta? Isa pa nga asim tabalbaliwam ti kasta agalad mo. Pasensya kayon, mami. Bayan nyo,
Baliwa kun ti madi at trato kaniyaya dali. Rumbang lang. Gaputa iso tinangay aywan kada kayo ni ading mo adyan. Sipod babasit kayo. Dakkel ti utang tayo ang naimbaga nakam kankwana. Tandaanam ko madayta, Dorina, iha. Wan, mami? Dina, kinasaritam ka din ni Dorina may papanitima di atrato na kinidali ababaunin tayo. Wan amado, nagsarita kamin itay. Kat nagkarimot siya anak, tabalbaliwan ng timadi at trato na kaniyaya na adali. Nasaya at nga rod no kasta. Saan na nasaya ti kasdi nga ugali ti anak ta? Iso amasapol abaliwan na. Rumbang laang. Kan saan kumatlaang nga kayat at umanor asaan anasaya at ni Dorina nga inauna nga anak ta. Ne, sa dino ti papanam, Dorina. Rabiin, ngam apay arumwar ka pay laang. Awan bibiyang mo? Ita, ad-addan akagura ka. Gapukan ka, inong tanak ni mami. Ad-addapay akagura ka, gaputan nagipulong ka kinkwana. Anya ka din daytang ay bagbagam, Dorina. Sa anak mo't anagipulong kin ni mamim. Jak amuno asino tinangibagakan kwa na kadagiti mapaspasamak ditoy. Ngam saan ko nga impulong. Patyan na ko. Huston! Jak kayat adenggan ti anyaman nga ibagam? Agyaman na, Charis. Talaga agayim ka. Imay ka adagos, itay inawagan ka. Madanaganak ngamin kan ka. Kung namat adakkel ka na dagsan ti parikot mo. Anya ka di dayta. Apay nga uray rabrabiin kat rimor ka pay laang. Masurunak ngamin ka ni mami. Saan ko laakayat nga ipadlaw? Dayjay kit din ababaunan laang ti sakit na. Apay, anya kami tinapasamak. Inapam ka di manan ni nanadali. Iso nga inungtan na ka? Wan, kat nagipulong dayjay ababaunan ka ni mami. Kat siya tinungtan ni mami. Buisit kon, mas napatpatagsamot dan dayjay akatulong ngam iti siyak mismo nga anak da. Apay nga minakanayon mo pagpupudutan ti katulong nyo. Nasingpat mat saan ka di? Basta, nadagsan ti darak iti dayjay ang katulong. Janice, bayang pay lang day taabanak. Sige, aginom takit di. Tapno malipatak ti parikot ko. Anya? Ay pangaasim, friend, ha? Di ka manan agbartag. Amangan kit din umay sagmak ka no masubra manan ti aginom iti arak. Madam Dina, rimor ni Dorina asaan ang nagpakpakada. Ang mga nuadada ka sa mapasamag kankwana. Nang runa katrabiin. Baybay ang pailaang ni Dorina. Nalabit ang nasakit tinakam na kanyak, iso akas jay. Bayam, tapno saan amarwam. Jak kaya ti kinatangken ti ulo na. Tangsitan nakakit din. Gapo ka no tamay sakalaang akatulong. Madam, Di ka madanagan. Saan ang maisagmak ni Dorina? Apay akas lang madanagan kayo, papa. Anya ti parikutyo. Rimuarte kabsat mo, ket rabiin. Madanaganak, gaputa mga no adadakas ang mapasamag kan kuana. Ay, talaga anatangkan ti ulo na. Ay, sapay kumaa, tawan dakas ang mapasamakan kwa na, daddy. No apay mo't ngamin akas jay ti ugali ti kapsat ko. Saan nga imala kada kayo kan ni mama anak an anos? Basta saan mo atultuladan ti kasdi nga ugali ti kabsat mo, ha? Daddy, namnamaan nyo dayta. Sa anak at tumulad kan kwa na, asakit ti ulo yo. Nagmayat ka ginom iti ara. Saan ka di, Charis? Agyaman na, gaputad kalata akad kadwa. Agpagayam ta, Dorina, isungadak ita. Gamsaan akayat asawanday ta nga ayunak ti panagbartek mo. Umay kakit din, agawit ta. Amangan numadandanagan ng ti pamilyam kan ka. Anya? Saan da
ti Masakbayan. Di napalabas, saan ang nasaya at ipagpakita ni Dorina kan ni Dali akatulong da. Isu akanayon akasarita ni Dina ni Dorina nga anak na. Asaan ang nasaya at tikasjay nga ipagpakita na. Gapu iti dayta, kanayon nga agsagit tinakam ni Dorina. Gapu ta ipagarup na, apag may saan dadaytoy. Iti may sa arabii, agpatimpla kuman ni Dina iti gatas kan ni Dali, ngem naklaat iti nakita na. Papagayam, denggen tituloy ti seryeta yu ita alawas a napauluan. Ampon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Dali, pangaasim tasong batan na. Kayat mo ka din ti pumanaw? Iso ang nakaimpaki kan? Anya ka din day taas sa lutsud yu, madam. Dalusakla ang ti closet ko. Iso nga inruar ko amin na kawas ko. Apay ko maapumanawak. Idinto ta nagsaya at kayo nga agasawa kanya. Ha? Ay, kastagayam. Kung naklakit din no panawan na kamin, gapu itinagmadi nga ugali ni Dorina nga anak ko. Maano saktikas day nga ugali na, madam. Iso adi kay madanagan. Sa anak to apumanaw dito yung mansyon nyo. Gaputa na kasaysaya at kayo kanyak nga agasawa. Ken may sa, dakkel unay ti utang ko anaimbag anakem kada kayo. Arig na utang ko tibiyag ko kada kayo, madam. Ha? Ay mabiit laeng, madam. Itimplaan kayo iti gatas. Tapno alalisto kayo ang makaturo. Naimbag abigat mo. Best friend dyan. Naggwapo ka itang agsapa. Ha? Nagmayat pa iti isam mo. Kastamot Daniel. Ngam, una yan. Pati rayukan naksamanan. Di kagdanag. Ilibre ka inton madamdama ijay kantin. Ha? Day taman ti kayat ko kan ka best friend. Saan ka naimot? Angam puwera angaw. Ha? Talagamat ang nagpintas ti isam mo. Sana kasi ijay kabsat mo. Amasilwan ti subsub na. Ha? Ala ka nga, Daniel. Ha? Di ka di man ang Dorina, di pang pangagam? Saan mo, Charis? Ngam no matamaan. Ay ket, awan mabalin ko. Apay asyak manen ti nakita, Daniel? Ha? Apay, awan la ka din ti sabali sotilam na di siya. Dorina, pangaasim. Saan ka kumama na makyapa? Umay kakit din, pumanaw tan dito eh. Pangasim kumama ng Dorina. Di ka kumamot makiapa dito school. Apay kumaadenggan ka dyan. Idinto tawan mo't laang panangisakit mo kanyak. Iso apay pa'y anak latan. Ikak iti pagnakman day ti kaadalam abastos. Yeah! Apay nga hindi gusto mo kanyak ti pulbos mo. Agyaman ka ta babae ka, Dorina. Tano saan? Amangan no tinutupan kan. Kat! Anya kumano babae ak? Saan ka akabutang? Nga oray lalaki ka. Pangaasiyo, sumardeng kayon. Amangan mo agpapada tayo amadaksan, no kastalaang. Ay, awan dibiyang ko. Basta jak kaya ti mapaspasagidan. Saan ka matapas pasagidan ah? Pangasiyo, sumardang kayon. Mami, Ala, agtugaw ka Dorina. Kayat da ka ang makasarita ka ni Dading. Ita, sungbatam amin asaludsuden miken ka. kaya't konti agina na, Daddy. Pangasiyo. Inna ko ni Giseled ko. Awan tumutla ang tikaas-as kan ti pagsasaritaan tayo. Kaya't mo ka dita pagsardengan ta kan nga agadal. Katagyan kalatan dito'y balay, ha? Amado, Baybay anak laeng di na. Agbalbalinen a bastos daytoy nga ubing. Iso amasapol amatubngar ti madi nga ugalin. pangasim, Amado. Agkalma ka laeng. Pakawanin dak, Daddy. Mami, sa anak ton amakiap-apay di pagadalan. Rumbang laeng. Tanu ulitem pay ti inuubing nga aramid mo. Pagsardengan da kan nga agadal. Ikarik, Daddy. Saan na maulit? Saan ko mga agsaksakit tinakam mo kada kami iha? Ar-aramidan mi daytoy, tapno saan ka maisagmak? Kasanun no makik out ka di pagadalan nyo? Kayat mo ka di ang mapasamak ti kasta? Saan, Mami? Sorry talaga.
Saan ton ama uli? Yaya Dali, apay nga agsirsirip kayo lang ditoy. Umasidag kayo ay diyan damami. Saan dyan? Seryoso ti pagsasaritaan na. Kit-kita aglaang ti itsura ni Dorina. Apayapin mo siyaw ti langana. Ha? Tumartaraigid mat dagiti luwam, yaya. Maasyanak lang amin iti kabsat mo. Sige, panawan ka pa dito ya. Agluto akon iti pangmalman tayo. Nakakaasimat ni Dorina. No apay ngami nakasjay matan ti ugali na. Masyanak itilangan ni Dorina itay amado. Madlaw akabutang na ka. Rumbeng lang. Gapo tay paypaysok ti mang pasardeng kenkwa nga agadal, nusan nga agnakam. Amado, Masapul a matubngar ti madi nga ugali na. Gapo ta amangan no isuntumot laang ti pakaysagmakan na. sapay ko mga rod. Tapagnak man ng tikas diyan na pasama. Kat saan nanton nga ulitan ti makiapa. Sapay la kumatakas ta. Mala, ikakitain no nakaluto ni Dali iti pangrabian tayo. Mabisina kon. Mabitla nga rod. Inakitaan no nakaluto nga agpayson. Adto iti Diyos, Madam Alma. Uminom kayo kabayatan ti panangururay yukin ni Madam Dina. Agyaman ak, Dali. Nagdaga ang ngamin ti panahon ita. Mayat ti uminom itinalamis. Wen, Madam. Sige nga rod, panawan kayo pa ititoy. Urayin nyo latan ni Madam Dina dito isalas. Sige laang, Dali. Amok nga adupay dagiti nasken nga aramida. At iti meriendayo, Madam. Idisok dito ilamisaan. Agyaman kami, Dali. Sige nga rod, Madam. Panawan kayo pa ititoy. Ayabandak tulatan no adda kasapulan nyo. Sige. Talaga anagagat ken naanos dahi nakatulong yo, Dina. Sana pimmambanaw. Wen nga rod mare. Dakkel agin awa kada kami. Gaputa iso ti pagtaltal mi nga agasawa. Nang runa iti panangaywan kadagiti ubing. Ken talaga nga imbilang nametan nga anak dagiti anak yo. Wen, kat dayta ti pagyamyamanak unay. Gaputa talaga ang mapagtalkan kan mapangnamnamaan ni Dali. Ay, wen kaya mare. Matuloy ka diti meeting tayo inton umay a Domingo? Awan, mare. Iso dayta ti ginagarak. Umay ko ibagakan ka, tapno saan mo amalipatan. Agyamanak nga rod no kasta mare Alma. Agkita tanto lang nga rodon ijay. Sapay la ko ma, tamaka-close deal tayo manen kadagiti kliyente tayo. Wen nga rod. Ngamno ita, saan tapay la panunutan dayta abanag. Agrubwat ka, taintakit di agpasyar. Sana bale, day off tamat ita. O sige nga rod, urayan na kon mare. Yaya Dali, nakitak arimwar da mama kat ti kayam na. Iso nga aramidak ti kayat kong aramidan. Dagita dagiti kawas ko. Ilabam amin dagita. Gaputa usarak inton bigat. Darasam! Dorina, apaya masapul nga ipuruak mo kanyak dagiti kawas mo. Mabalin mo mo't nga iyawat latan kanyak. Di kan sumanao. Ilabam kit din dagita. Apay, adda reklamom? Uwan. Sige, ilabakon dagiti kawas mo. Di ka madanakan. Saan ang agrekreklamo? Saan kunton nga aramidan? Gaputa awan karbangak. Talaga nga awan karbangam nga agreklamo. Gaputa babaunan da ka lang. Apay nga taan nagdagsan tirik na ni Dorina kanya. Awan mater aramida ka na kasi ti panangkunak. Yaya Dali.
na. Agsang sangit ka? Ay, Nabannog ka din? Nabannog kang agtrab-trabaho. Aginana ka? ay saan dyan? Sa anak anabanog. Ay, gayam. Apay nga inasit kanak. At ka di iparamid mo kanyak. Awan, yaya. Nakita ka ngamin nga agsang sangit ka. Isungay nasitgan ka. Ay na, Ti Masakbayan. Di napalabas, naklaat ni Nana Dina. Gaputan nakita na nga engkarga ni Nana Dali, dagiti kawas na iti maleta. Iti sabali abangir, nakaungat ni Don Amado. Gaputan nagbalinan abastos, ti panagsasao ni Dorina, kadakwada. Isuan na ibaga ti Don. Asaan dala nga napagadalan da itoy. No kanayon matlaan, ti panakiapapa na. Gapu iti dayta, nagbartak manan ti balasang. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu ita alawas a napauluan. Ampon, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Charis, agsupli tayo jay ba? Ha? Kaya't ko pa'y ginom. Pasensya kayon, Auntie Dina. Jak nalapdan ti panagbartek ni Dorina. Iso nga intulod kun dito'y balayo. Madanagan ngamin para kan kuana. Awan basol mo balasang ko. Agyaman nagpaikit di. Gaputain tulod mo ti anak ko diti balay. Jan, iho. Umay ka. Tulungan na ka mang isarak iti kabsat mo ijisilid na. Un mami. Umay kan manang Dorina. Kumput ka kanyak. Asibayan ka. Tapnosan ka matumba. Kaya't ko pa'y uminom. Nasakit, tinakam ko ka ni Daddy. Ha? Sanak nga ipatpatag. Saan apod no dayta? Ipatpatag na ka ni Daddy. Saan na lang kami nakayat nga agbalin ang miserable ti biyag mo? Iso nga sursuro da kay tinasayaat. Alam, aginanakan, agsasarita tayong tulaangan inton saan kan anabartek. Anya nga tati aramiden ta iti daya at tao. Kasano a disiplinaan, kat awan mat dengdenggen na apang magbaga. Saan talata sardayan abagbagaan, Amado? Patsak nga agbaliw tumutla ang ti anak ta. Kaasimat no sumuko ta amang korehir kan kuana. Ngaman niya nga ro ti rumbang nga aramiden ta. Wenno, ipantalaan nga ni di Amerika, tabarang agnakam numaya dayo kada tayo. Ha? Panagkunam ka di kat dayta tinasayaat nga aramiden ta? Anya ti amu tayo. Amangan met no dayta ti pagnakman ni Dorina. Ipalubos nga ta ni Dali, ngaya dayuta dito'y Pilipinas ni Dorina? Panagkunakit kayat na, nang runa no ipalawag mo ken kwa na ti rason no apay nga aramiden ta dayta. Sige nga Rod. Padasan ta kasarita ni Dorina, maipapan iti daytoy. Unay magtagtigas to'y. Nagsakit ti ulok. oh, adto iti kapem, Dorina. Agkape ka. Tapno maikat ti hangover mo. Idasaran ka iti kanom inton madamdama. Sika manan? Awan la ka din ti sabali a rupa a makitak ita. No di sika? Pasensya kan. Sisyak mo't lang amin akatulong yo. Malaksid ano kayat mo apumanaw akon. Kat si kanton ti makaam mo amang isagana kadagiti amin akasapulam. Anya? Apay, panagkunam ka di kat sikala ang timabalin a katulong mi ditoy? Adupay dagiti masapulan ang nasaysaya at nga adayo ngam iti sika. Ala, adaywan na kun ditoy. Numabalbalin, jakon kayat a makita ti panagruprupam. Nagsakit matan ti panagsasaom, Dorina. Ngamala, pumanaw aklaang no day ti pakaragsakam. Talaga? Nagbayagan ngay? Itan ti ipapanaw mo? Saan ka alapdan no dayta ti ipagarup mo? Talaga ka di mo mapaliwan ti kasta nga ugalim, Dorina. Daddy, anda kayo gayam dita? Nangeg ko ti panagsasaom kini Dali. Apay ka ti nagdagsan tirik nam kiniyaya madali.
Anya ti basol na kan ka, ha? Sir Amado, saan yun nga ungtan ni Dorina? Talaga siguro asan ang naragsak no daak dito ibalayo. Iso ang nasaysaya at laangan no pumanawak. Tapno agtalnan ti panunot na. Masikuran siguro ang makakitkita kanyak. Iso akasta. Saan, Dali? Saan ka pumanaw? Saan na ni Dorina timang papanaw kan ka dito'y balay? Gapot na nasurukan na 30 atawan ti panagserbim kada kami. Anya? Talaga gayam ang napatpatagday ta ababaunan ngam iti siyak, Daddy. No kastamot laang. Pumanaw akong dito'y balay, itamot laang. Saan na masapula pumanaw ka, Dorina? Urayam laangan ti papan mo ija Amerika. Anya? Ipandak iji Amerika, Daddy? Husto tinanghig mo. Ipanda ka ni ija Amerika, kat ijay kan nga agadal. Anya? Nga mapay. Amoyo ka din o kayat ko timapan ijay mo no saan? Kayat mo man wano saan, masapul nga agtungpal ka iti kayat mi ang mapasamak. Mapan ka pay lang ija Amerika, tabarang maamiris mo dagiti biddot nga aramidam. Anya? Dayta ka timadi kada kayo. Kanayo na da kayo ti masursurot. Diyo pa'y damagan, no anya ti marikriknak. Mapan ka pay lang ija Amerika, tapno agnakim ka. Talaga asandak nga ipatpatag. Napatpatag ka da kayo dayto akatulong nga miti siyak. Di mo iraman ni Yaya madali iti daytoy asaritaan. Agnakam kan, tapno saan ka akanayon ang maungungtan, Dorina. Diyak kaya ti mapaniji Amerika. Ang talawak dito balay. No ipilit yu ti kaya tiyo, Daddy. Dina, apay akalat nga inawis nak dito'y restaurant. Adda ka di pariko? Adda, Mare. Pagparparikutan mi una yan ni Dorina nga anak. Saanan adumdumgag iti pang magbaga. Sapay ka na yun ani Dali ti pagpupudutan na. Anya. Apay matakas ta. Saan mi ang maawatan ti ugali ni Dorina itamare. Kasla nagrigat mo ta na makaawat. Natangkan una yan ti ulo na. Disiplinaan nyo Dosaan nyo mat, uray maminsan laan. Mabutang kami ngamihin. Kasano nagtalaw kat saan ang nagsubli. Sigurado asan ang maawat ti konsensya. No kastabilang ti mapasamak. Kat, anya nga ron ti plano yung aramidan. Baybay anyo kadilatan, akas jeti aramidan na. Saan, Mare Alma? Plano mi nga agasawa nga ipanlaang ni Dorina iti Amerika. Barang makapagpanunot iti nasaya, numayadayo kada kami. Panagkunak, Mare, saan aday ta ti solusyon? Amangan no ad-adda ako maro, ti madi nga ugali na no kasta ti aramidan nyo. Panagkunak, nasaysaya at no dito'y latad. Tapno makita yu, no anya dagiti aramidan na. Agyaman ak, Mare. Bayam ta ibagak ti opinyon mo kani Amado. Pagsaritaan minto manan daytoy abanak. Agyaman na, Yaya Dali. Ay na, nagbanglo. Kan, ay na, nadalos manan dagiti uniformek. Awan anyaman na, Barok. Katagyaman na gaputa magustuam ti pan nakalabad agiti kaus mo. Katun Yaya. Talaga mo't ngamin ang nadalos ti panaglablabam. Rumbang laeng anadalos. Gaputa susweldo ang dakmet. Ar-aramidak dagiti pagrebengak. Tasaan kat amasango dagiti dadakkelyo. Malakit din, alaamon ti balon mo tamapankan. Amangan numala daw ka. Agur-ura yun ti driver yu ijay garahe. Unyaya, kat ulitak ti agyaman kada kayo. Gapu iti kinasaya at yu kada kami. Dali, nalpas mo ka din dagiti aramidam. Mabalinta ka diti agsarita. Ay, uwan, madam. Anya ka diti ibagayo, ay mabitla ang tamangisagana ak iti Diyos a pagpalamiis tayo. Sige laeng.
Adtoy, madam. Agyaman nak, Dali. Ay, nabang-aran nakpay nga iminom iti. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kasta una iti bartak ni Dorina. Isu nga intulod da ito ni Charis, iti balayda. Iti sabali abangir, napanunot dag iti agasawa nga amado kandina. Nga ipandala nga ni Amerika ni Dorina. Gapo iti saan anasayaat, nga ugali ti balasan. Gapo iti dayta, ad-addan ang nagaramid ni Dorina iti saan anasayaat, iti babaunag da. Ijay matpagadalan, nagdanag ni Dorina, gapo iti naamuan na. Papagayam, denggan tituloy te seryetayo ita alawas ang napauluan. Ampon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Friend, ado ti bagsak ko. Saan ka makapagturpos? Anya ti aramidag. Daytoyan ti kanayon ko nga ibagbagakan ka, edi friend. Anya nga ita, sa balimat nga minti aramid mo. Diyak kaya ti agbati dito high school. Kayat ko ti makaturpos. Awanan mabalin mo, Dorina. Tinasayaat, ibagamlaangan daytoy kadagiti dadakkel mo. Diyak ka mo no kasano ti panangibagak kadakwada. Mariribo ka na. Naimbag amalem mo, Dorina. Kayat mo ka dita isaganaan ka iti merienda. Amok ngamin amabisin ka anagapo iti pagadalan. Saan na ka mabisin? Kan mabalin ka di? Aglisi ka iti dalan ko. Ha? Imbagak ka ding agmulagat ka. Aglisi ka kunag. No di mo kaya ti aglisi. Kung taran ka langan. Ay, sige. Aglisi akon, Dorina. Saan kan nga agungat pa'y? Manang, sa dino ka di manan ti papanam. Malaman, ngam rumor ka pa'y laang. Sapay itugot mo manan ti kutsi. Amangan numakaungat manan kan kanidadi. Di nakpakibiyangan. Kayat ko ti agrelax. Kayat ko amalipatan ti parikot ko. Manang, rabiin. Amangan no adadakas ama pasamakan ka. Nurumor ka pa'y laang. Awan bibiyang mo kanyak dyan. Ala, aglisi ka dita. No di mo kayat apadong paran kalangan. Anya, talaga naturay ka, manang. Sige nga rod, aglisi akon. No talaga asaan ka amalapdan. Agan-anad ka nga rod, manang. Nagadupay lang ibagbagam dita. Ha, manaktak ka iti pagnak. Agyamanak, Maridina. Imanugot ka matlaang nga umatendar iti kasangay ti may sa agayom ko. Si kakit di ti pagyamanak, Mare. Gapo iti panangawis mo kanyak. Nailiw-liwag ko iti apagapaman ti parikot ko, may papan iti anak ko. Oh, wen nga agpaiso. Kumustan di Dorina? Imanugot ka di amapan agnaed ijay Amerika? Dayta nga ron ti parikot mi ita, Mare. Gimuran sa ni Dorina gapo iti dayta. Saan na akayat ti mapan iti Amerika tapno agadal. Di na kanu kayat ti mayadayo. Kat, ituloy yulat ta ka di ti plano yo? Kasta ti kayat ni Amado. Madlaw ko amadanagan ni Dali gapo iti dayta. Agdanag, amangan kanuno pumanaw ni Dorina, asaan mi amasiputan. Panagkunag, saan adayta ti solusyon iti parikot mo? Amangan no ad-adda nga agrebelde, no ipilit yo ti kayat yo. Ay, mariribukan akmat, Mare. Anya nga ti rumbang amaaramid maipapan iti daytoy. Pagsaritaan nyo mananday taabanag ka ni Pari Amado. Panagkunag, ad-adda ako maro ti sitwasyon, no ipilit yo nga ipan ijay Amerika. Bay Mare, padasak tumanon nga ibagaday ta ka ni Amado. Wen, Mare. Nala, itulod kan ijay balayo, sakbay nga agawidak. Agyaman akmanen, Mare Alma.
Nasaya at tasimangpat kayon, mami. Ada na patag na ibagak. Apay, ada ka di parikot dyan, iho. Rimwar ni Manang Dorina. Kat intugot na pa'y tikotse. Anya, linapdam ko maa. Ang mga numapan man na nagbartek, kat adada ka sa mapasamak kan kuana. Pasensya kayon, mami. Namjak na lapdan. Gapot ako na namat ngamin apadong paranak no sa anak nga aglise. Anya, apay matan ang nagbali na nakasta ti ugali di kabsat mo. Natangkan una yon ti ulo na. Madanaganak mo't lang iti kabsat ko, mami. Ang mga nuadang agpaysudakas ang mapasamak kan kuana. No agmaneho ang nabartak. Bayam, padasak nga awagan iti cellphone na. Barang sungbatan na. Pangaasim ko, Dorina. Saan ka kumamanan nga agbartag? Amangan madadakas ang mapasamak kan ka. Anya? Charis, di ka kadi madanagan. Awan to ti dakas ang mapasamak kanya. Gaputan na laing nga ngagmaneho, nga oray na kainumak. Isungarod nga data ita dito tapno again joy. Kaya't ko amalipatan ti parikot ko. Naibagam ka din kadag iti dadakkel mo tinaamuam itay ija school? Ti saan mo pa nagturpos ti kayat ko asawan? Dayta nga rod ti parikot ko. Jak ammo no kasano nga ibagat. Sigurado nga at nga ung tandak no maamuan dati may papan iti dayta. Amang ano talaga nga ipapilit dati ipapan ko iti Amerika no bilang. Ay, basol mo matlaang Dorina. Saan mo asinaysaya tinagadal? Anya ngay ita, si kamat lang tagparikot. Lipatan tapay laang dayta. Aginom takit di. Tapno malipatak tinadagsan a parikot ko. Dina! Dina! Umay ka man ditoy. Darasam! Apay ka di amado. Kas kamot na maururaman nun. Kitayam da ito'y nag-text iti cellphone mo. Apay ka di. Anya amin ayati ko na tinag-text. Apay ang makaungungot ka. Basaam ti text na. Advisor ni Dorina dayta. Masapula mapantakan no iti pagadalan da. Ha? Apay ka no? Ang mga numa ipapanday to'y iti umadanin a graduation da iti high school. Saan? Masapul ka no ang mapantay jay. Gapo ta ipalawag da no apay asaan pay ang makaturpos ti anak ta ita atawan. Anya? Ang apay? Apay asan na makaturpos itaatawan ni Dorina? Ti amukat agad adal mo't ang naimbag. Mapantayin ton bigat. Masapul ang maamuanta no apay asaan ang makaturpos ni Dorina. Oh, talaga aparikot ti papay dayjay nga ubing. Apay nga may kayo dito'y kusina, madam. Mangrabii kayo ka din. Agidasarak ka din. Saan pa'y dali? Madamdaman tulaangan. Inasikgan ka. Gaputada kayat ko nga ibagakan ka. May papanitian niya, madam. May papan ka ni Dorina. Anya ti may papankan ko na, madam. Adda ka di manan inaramid na kalukuan. Amom ka di, asaan ang makaturpos ni Dorina itaatawan? Anya? Nga maapay. Agad adal mo't saan ka di? Kasta ti amo tayo amin. Gamaamuan tayon tutipod no ang makagapuin ton bigat. Mapan kami kani amado di pagadalan da, tapno amuan mi tipod no ang napasamak. Anya no bilang pudno ti atap ko. Nakababainan ka da kayo, madam. Ala, saan ka pa'y nga agpanunot iti negatibo? Maamuan tayon to ti amin apaman ang makasarita mi ti teacher ni Dorina inton bigat. Rumuarak dina. Inaksukunen ni Dorina ije bar. Anya, ang sa dino abar? Iti may sa abar ije sentro. Inawagan naktigayem na ni Charis ket imbaganan no sa dino ti ayanda ita. Anya, sumuro tak, Sir Amado. Sigurado ka, dali? Sanan, saklatan ti mapan. Sumuro tak, sir. Tulungan kayo amang yawid kan kuana. Ala, isurot mo ni Dali, Amado. Nasaysaya at mit lang agpaiso, no adda kadwam amang iawid ka ni Dorina. Alangarod, agsagana ka ta mapantandali.
Masapul amayawid ta ni Dorina gapu tarabiin. Wan, sir. Mabiit laang tagpulusa. Nagbayat ti kas ti abiyan, Charis. Agtalawak sa langan. Tapno nawaya akon ang mga ramit kadagiti amin na kayat ko. Kumkumpurmi man ang di bagbagam, Dorina. Usto kit di dayta na pa nagbarbartet mo. Agawid ka kit din. Umay ka, itulod ka dya balayo. Apay ka di akil joy ka, Charis. Aginom kamat ngamin ano kayat mo. Ag-enjoy takit di. Umay ka man lang, tagsala tayo di sango. Anya? Ay, saan ka na mapanagsala? Umay ka kit din. Agawid tan. Ay, tiyak kayat. Dito itapay lang. Takayat. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naamuan ni Dorina as an makaturpos iti high school. Kat inawis namanan ni Charis tapno aginom. Tapno mailiwliwag na ti parigot na. Naamuan nga rod ti dadakkel na. Isuan nagungat ti don. Iti panangsukon dadun amado ken nanadali ken ni Dorina iti bar. Ti maray ti balasang nga imadayo. Kat dagos met asinaruno ni nanadali. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Ampun, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Tiyak may kayat yan. Dorina! Ha! Dali! Oh, nadumpar iti kotse. Tulungan na kami! Ipantayo iti ospital ni Dali! Awaga katagos ni Dina. Ipakamuk tinapasamak! Ano tinapasamak, amado? Apay anadong paridali iti kotse. Oh, nagpartak dagiti pasamag. Ngam na dong parnidali gapo iti panang surot na kini Dorina. Idi nagtaray, gapo ta di na kayat ti agawid. Anya? Ngam, adan iti balay ni Dorina itay. Kaslaawan amuna iti napasamak. Nalabit nga awan, gapo ta nagpartak ti panagtaray na. Kat, kumusta ka nun ti kasasaad ni Dali? Jakpay nakasarita ti doktor na. Isu ajakpay amuno anya ti kasasaad ni Dali ita. Sapay la kumata saan ang napakaruan. Kaasimot no bilang. Oh, at daytan ti doktor na. Umay ka, kasarita ta, taamuan ta ti kasasaad ni Dali. Yaya, Dali? Kayat ko ti kape. Itimplaan nak iti kape. Kan ikan nak iti armusar. Darasam! Manang, saan na ka maisaganaan iti kape ken armusar? Anya? Taapay? Iti anya aga po? Saan mo kadi nga ammo? Nagadupay laang nga ibagbagam. Ibagam kit din no apay nga awan da dya bakat Dali itan dito'y balay. Nadumpar iti kutsi idi rabi eh. Anya? Ay ngam, kasanong? Di mo kadi malagip. Nadumpar ni Yaya Dali. Iti panang surot na kan ka iti panagtaray mo iti kalsada. Anya? Kasano dayto yan Dina? Agkasapulan iti dara ni Dali. Anya nga ta, no padasan ta nga ibagakan ni Dorina. Amang ano kayat na mo tagi donar iti dara. Kasarita minton madamdama. Barang agka-type da iti dara. Wen amado, barang umanugot nga isun ti agdonar iti dara. Para ka ni Dali. Apay nga taakas to iti marikriknak. Madanagan akmatan. Kumusta nga tan ti kasasaad ni Yaya Dali? Kasla nga min basol ko ti kasdya na pasamakan ko ana. Mapana ko may ospital. Nga mabainak kadadadi kan mami. Nasayaat, tada ka dito'y salas, Dorina, iha. Mami, Mabalin ka ding agsarita ta. mami, diyak mat nagayatan ti kasdya na pasamak. Dusahan da ka di. Gaputan na padong para ni Yaya Dali. Gapu kanyak. Saan ta pa'y apagsaritaan day ta, iha? Ngam, kayat mo ka di iti makabawi ka ni Yayam Adali. Gapu iti kasjay anapasamak kan kwa na. Oh, wan, mami. Ngam, kasano? Ha? Agpay so iha?
Kayat mo ti agidunar iti dara para ken kuana. Namabalin lakit di, mami. Kayat ko ti agdunar iti dara para kaniyaya dali. Kumustan ni Dali, Maridina? Kaya't kumatabisitaan ija ospital. Nga makumikumak nga minunay. Agkasapulan iti dara, mare. Napaanugot ko ni Dorina nga agdunar iti dara. Ket no agpadada iti tipo ti dara, isun ti agdunar para iti inana. Mami, nagkasagana akon. Hintayon. Sige garod iha. Agigiddan tayon kadamari alma rumwar di ti balay. Alangarod, mapantayon. Tapno maeksamin mo tan ni Dorina kat makapagdunaran iti dara. Amado, kitaam dagiti agina. Agpadadaan nakaturog. Panagkunam ka di. Kat masapul nga ibaga tayon kiniduri na ti amin. Diyak mo, amado. San tayo pala ang apanunutan itadayta? Tinapatag, makalasat ni Dali iti paggad. Sa bagay. Sige nga, Rod. Sikapay lang ti agbantay diti ospital. Agawid akpay, tayo nakmat maturog. Wan, ingkamot aginan tapno saan ka maurnungan iti puyat ken bannog. Daddy, kumusta ni Yaya Dali? Nakalasat ka din iti paggad? Waniho, nagdunar ni manang mo aduri na iti dara. Talaga gayam nga aginada. Taagpada ti tipo ti darada. Amumon ti kinapudno. Daddy, inaklon ni mami kanyak ti kinapudno. Kan maysa, nakitak mo't lang ti adoption papers ni Manang. Ano pa'y kasta? Saan ko mga agbaliw ti panakilangan mo iti kabsat mo? Kan saan mo pa'y lang nga dakdakamatin ti may papaniti da ito'y kankwana? Di kay madanagan, Daddy. Saan to nga agbaliw ti panakilangan ko kani Manang Dorina? Isuntulat ta ti kakaiso na akabsat ko. Ipatag ko ni Manang Dorina. Nasayat no kasta, iho. Alangarod, taginanaak pa'y. Kalpasan na, mapanak iti opisina. Sige nga Rod, Daddy. Tainak agpaluto iti makan para kada kayo. Agpaluto ak ni Mang Karding. Ay, sige man nga Rodiho. Mga anak to inton makariingak. Sad ino ti ayan ko. Apay ang nagsakit ti magbaki. Dali, adda ka dito ospital. Di mo ka di malagip ti napasamak. Wan, malagip kon, madam. Nadung parak iti kotse, iti kinamat ko ni Dorina. Apay nga damat dito ospital ni Dorina. Na-aksidente ka di mat. Di ka madanagan, Dali. Saan ano ni Dorina? Saan ka pa'y unay nga agkarkaraw kan agsasao? Aginan akakit di. Tapno daras ti panagsubli ti pigsam. Ngam apay nga da diti ospital ni Dorina. Apay ang nakaturog mat dito'y apay ko. Nagdunar iti dara para ken ka. Iso nga adda ita ditoy. Kastagayam, madam. Kunaklakit din no na-aksidente mat ti anak ko. Kumusta ni Nana Dali dyan? Napakarwan ka di, iti pan nakadungpar na. Medyo, Manang. Anya? Apay ako naman medyo. Ngamin, nagkasapulan iti dara. Naimbaglangan tagpada da iti tipo iti dara kan ni Manang Dorina. Naimbag man tayo manugot nga nagdonar para ka ni Nana Dali? Nga Rod, napanunot na siguro. Abasol na tikas diyan napasamak kan ni Yaya Dali. Iso nga'y manugot nga agdonar iti dara. Nalabit akasta. Mala,
Mangan tayo nga rudan. Ta sumreg tayon iti sumaruno a subject tayo. Apay ngagsangsangit ka, Dali. Adda ka din nasakit ka na. Awan na sakit kanya, madam. Nga makasangit hak kamangkit kita kini Dorina. Mabalin kaya mamatayak. Asaan na nga amuti kinapuno may paman kanya. Dali. Ngam okay lang kanyak dayta, madam. Gaputa amok no kasano ti panang ipatagyo kan kuana. Kaspud-pud no nga anak yo. Dali. Panagkunak ket panawanen tapno ipudno tayo ti amin kan kuana. Patsak amaawatan na dayta. Saanan, madam? Amangan no adda aguraan ak. Numaamuan na ti kinapudno may papan iti kinataon na. Agpapigsakit di. Pagsasaritaan tayon to ti maipapan iti dayta abanag. Inton makaruwar kan dito'y ospital. Mami, agawid akon. Inak aginanay di balay. Orayan akon iha. Agidantan nga agawid. Umaymot ni dadim, tapno sumublat nga agbantay. Sige nga rod, mami. Maulawak pa'y lang amin aging gaita. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagod mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas, anapaulwan. Ampon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sumungbat ka, Dorina. Apay, asaan ka makaturpos? Kuang amin, daddy. Marigata na kadagiti subjects ko. Iso na bagsakak. Ulbod! Daddy, itala ang abinugkawan da kakastoy. Gapot aglablabas kan. Sinayang mo dagiti amin nga impaay mikan ka akinanamay. Daddy, pagkawanan da kuma. Ikarik, saysaya ato kung ti agadal. Ikanda kumapa iti may sagundaway. Oh, jak amuno anya ti bagaka. Ngam kasla na pukawan ti panagtalag ko kan ka, Dorina. Welcome home, Dali. Umay ka. Asibayan ka amapan iji silid mo. Agyaman ak, madam. Ngam ka ba ulak ti magna? Napigsa ako. Asibayan ka lata. Ang mga numatumba ka. Amok nga agkakapsot ka pailaeng. Agawaan kiti tagpaimbag, yaya dali. Adun dagiti trabaho. Asaan mo anaarami dito'y balay? Dorina, mabalin ka di. Saan kumakasta ti panakisarsaritam kaniyayam adali? Laglagi pom kumanga. Nga anya, mami. Ibagayo ka di manen, asyak ti makagapo. No apay ang napasamak ti kasta kan kuana? Dorina, Di ka madanagan, Dorina. Apaman ang makapapigsaak. Pumanawak tun dito'y balayo. Nalabit ang naragragsak ka, no kasta ti mapasama. Naimbagtam mo. Sige, kat urayik day tangal daw. Gaputa agrambakak to. Mami, nakitap ngagsangsangit ni Yaya Dali. Anya ka di tinapasamak itay. pinabainan man ni manang mo ni Yayam adali. Kat da ita tinagsakitan tinakam na. Nakakaasimot ni Yaya Dali. Ay, Mami, anya nga ta, no ibagayon ti kinapudno. Anya ti amu tayo. Amangan no dahi ti mamagbaliw ka ni Manang. Kasta nga ta iho. Panagkunam ka di, kat makatulong kan kwa na, numaamuan na ti kinapudno. Kasta ti panagkunak, Mami. Diyak matkit di maibaga. Noon yan to at talaga ti agbalin na resulta na. No ipudno yun ka ni Manang, ti maipapan iti kinatao na. Pasensya kan, Dina. Naladawak iti saritaan ta nga oras. Okay laeng, Mari Alma. Katagyaman ak tay may kaita dito restaurant. Mare. Basta si ka. Ang maapay ka di.
Anya ka di manen ti parikot. Nakarwaran ni Dali iti ospital idi kalman. Oh, di nasayaat. Adda ka di parikot, maipapan iti dayta. Nagsublimanen ti madi atrato ni Dorina ken ni Dali. Ti mismo nga inana. Anya, Wan mare, isa pang panunuto kun nga ipudno ken kuana ti amin. ang anya ti kuna ni Dali, maipapan iti dayta. No mabalbalin, di na kayat nga ibaga. Gaputa amangan kanuno ad-addan to aguraan ni Dorina. Panag ko na kat itan ti panawen. Tapno ipudnuyo ti amin ken ni Dorina. Anya ti amu tayo. Amangan kit di no dayta ti pagbaliwan ti ugali na. Kasta nga tangag paiso. Sana kasigurado. Ngam nasaysaya atin amaamuan na ti kinapudno. Gaputa, nataengan metten. Karbengan na met amaamuan ti pudno a kinatao na. Jakpay kayat, madam. Amangan no ad-addan aguraan na. Amangan no damagan na no apay nga inaramid ko ti kasjay kankwana. Ipalawag tayo ti amin ken kuana Dali. Nalabit aday tuyon ti umno a panawen. Tapno maamuan na ti maipapan iti pudno a kinatao na. Sige nga rod, madam. Ibaga tayon ti kinapudno sakbay a pumanawak. Anya? Saan Dali? Awan ti pumanaw kada kayo nga agina. Agyan kayo latta ditoy nga aging iti kay kayatyo. Gaputa napatag kayon kada kami. Imbilang min apudno nga anak mi ni Dorina. Anya ti kunayo, mami? Imbilang dakon apudno nga anak? Dorina, adda kagayam di nga agdengdengeg iti saritaan mi. Wan, kat nangag ko ti amin. Dorina, di ka kumagpanunot iti saan anasayaat. Denggam kumati palawag mi ken kaiha. Saan na masapol? Siya kun ti pumanaw. Gaputawan gayam lugar ko ditoy. Isumot lagayam apag titinulungan da kasirsermonan. Gaputa saan da kapudpudno ka pamilya. Saan apod no dayta, iha? Anak da kamutan, kat napatagkan ka da kami. Jakpat yan day ta, mami. Kat si kamot yaya Dali. Saan nak nga ipatpatag? Gaputan naglakalaang ti panangipaampon mo kanyak. Tita kayon! Dorina, agsubli ka! Agpalawag ang anak ko! Baybayan tayo pa'y laang Dali. Patsyak ang makapagpanunot tumot laang itinasaya at ni Dorina. Madanag anak, madam. Amangan no makapanunot nga agaramid iti sana nasayaat. Kadangran na ti bagina. Anya, amon ni manang Dorina ti kinapudno, mami. Huwan iho, langag na ti saritaan mi ken ni Dali itay. Kat, anya nga ti kunana. Gimura, kat pimanaw. Ngampatsyak ang malawlawagan tumutlaang ti panunot na. Katagsublin tumutlaang di ti balay. Kasanon no saan nga agsubli? Patsyak nga agsubli. Taawan sa bali apapanan na. No saan adito'y matlabalay. Idaw-dawat tayo nga rod. Ang malawlawagan ko mati panunot na. Kat agsubli laang dito'y balay. At dayta, naikargak amin ang dagiti gamit ko iti maleta. Diyak kumakayat a panawan ti anak ko. Ngam nalabit asaan na ko na mapakawan. Gapoy ti panangipaampun ko iti kankwana. Dali? Apay na kita nagdadagkalamag. O di mo ko naan ngagdalos ka manan. Iso nga inkargam dagiti badom kadagiti abag. Madam, makambo kayon kiniduri nga anak ko. Pumanaw ako dito balayo. Kat no awanak to na masangputan na. Nalabit ang naragragsak ton tibiyag na no saan na ko na makitkita. Anya? Pudnumot adakkel tinagbasulakan ko na. Ngam pinanunot ko laang tinarimat ang masakbayan na. Di ka kumapumanaw, Dali.
Sigurado asapulan na ka ti anak mo no aramidam dayta. Saan, madam? Naragrag saktoon no saan nakamakit kita. Aginom ta, Charis. Nasakit tinakam ko kadakwada amin. Kadagiti amin nakabalay ko. Nagilimod na kanyak. Pinagkaykaysaan dak. Anya ka diti pagkaskas na ang Dorina. Saan ka amawatan? Charis, may saklagayam nga ampon. Anya? Kat nagsakit day tanamwag. Kat, asino nga ro dagiti pudno at dadakkel mo? Ti amak, tsaka mo. Ngam ti inak, ni Yaya Dali anabayag a pinagpabainak. Anya? Kasla tong pakanyag ti amin. Anya pa'y tirubak nga iparang ko kadakwada amin. Nagalas ti aramid ko. Nagababain ti aramid ko, Janice. Agawid ka din, Dorina. At saka sapsapulan da kan. Sigurado ang madanagan dan ita para kan ka. Janice. Nagkasad ka kiti, Dorina. Kaputa uray kas jeti na pasamak. Impatag da ka kaspud mo nga anak. Ngam naglamlabasak. Ngam tayo talauna ti pagpainak. Ada pa'y amabainak iti pudpud no nga inak. Gaputa arig na imbadag ko tingin na tao na. Gapu ka dagiti nagmamadi nga impagpakita kenywana. Patsak amaawatan na ka. Sige kiti. Agawid ka. Talaga ka di asanda ka na malapdan, Dali. Talaga ka di panawan na kamin. Panagkuna kat day titi kasayaatan ang maaramin, Sir Amado. Nalabit ang naragrag sakton ni Dorina. No di na kun makikita dito eh. Nalagantirik na kamang panaw kan kwa na. Gaputaan mo kasaan nyo abaybayan. Gaputay patpatagyo ti anak ko. Ngam, Yaya, malidayanak lakid din no pumanaw ka. Ngamin, napatag kaunay kanya. Sigurado lakid di ama ikawaak no pumanaw ka. Pasensya ka, andyan baro. Napatag ka matin unay kanya. Gaputa siya tinangay-aywan ka na kayo, sipod babasit kayo. Kat nasakit na ito yung aramid. Numabalin, saan ka kumana pumanaw, Yaya? Kat, ayan nga ron ita ni Dorina. Di mi pa'y amumare. Di namot kaya't asumbatan ti cellphone na. Apay, awan ka di ti amuyo, anasingad agayom na. Anya ti amuyo. Amangan mat no amuda no sa dino ita ti ayan ni Dorina. Ay, uwan kaya magpaiso. Awagak man ni Charis. Amangan no amuna no sa dino ti ayan ita ni Dorina. Awan ka di pailaang ni Dorina, Dina. Awan pa'y nga rod. Malaman, ngam saan pa'y anagawid. Inawagam ka din dagiti kagayem na. Saan mo ta sumungbat ni Charis? Iso nga minti amok anasingad kan kwa na. Pangsapulan tayo iti dayja tao. Barang agawid tumutlaang. Sapay la kuma, tamalawlawagan ti panunot na, kat agsublin dito'y balay. Diyos ko, pakawanan da kuma, kadagiti ado anak kurkurangak. Sapay la kuma, tamapakawandak mo't dagiti tattao anang ipatid kanyak. Ngamtsak man la idaing pangpangak. Nalpas ka din ang nagkararag, Dorina. Oy, Charis. Umay ka nga rodan. Itulod ka ni Jabalayo. Agawid kan. Gaputa sigurado ang madantanagan dan para kan ka. Umay kan. Pumanaw tan dito'y simbaan. O, Charis. Sapay la kuma, tamaawat dakpay ti pamilyak. Sigurado dayta. Gaputa amok nga ipatpatagda ka.
Kat agyaman ako na ikan ka, Charis. Gaputan na pudno ka agayam. Mami, Dorina! Ay na, agyaman ak ta si Mangpot kamutsaangan. Amado! Adan ni Dorina! Si Mangpot ti anak ta! Nasaya ta si Mangpet ka, Dorina. Daddy, Mami, pagkawanin da ko, ma. Diyan ka mo, dagiti nararamid ko. Naglablabusak. Iha, napakawandakan. Katawa nagbaliw. Si kalata ni Dorina nga inauna nga anak mi. Husto ni Mami Iha. Impatigda ka kas pudpudno nga anak mi. Katagyaman na, gapoy tinayta. Pagkawanin da ko, ma. Gaputa jak nasubadan dagiti pamatagyo kanyak. Dorina, ipatpatagda ka. Kan ipatpatag na kamot unay ni Dali. Uwan nga agpaiso. Sa tino ti ayan ni nanang. Mapanak iti silid na. Sige, mapan ka. Katlapdam iti kayat ng aramiden. Anya ti kaya ti asawon, Daddy? Kayat ni Dali ti pumanaw dito ibalay. Gaputan na ragragsak ka kano, no aramiden na ti kasta. Anya? Madam Dina, agpakada akon. Katagyaman na kadagiti amin a kinasaya at kada kaming agina. Ibatik kada kayo ti anak ko. Gaputaan mo asaan nyo abay-bayan. Dali, saan kan apumanaw? Addan ni Dorina. Amok ang naragragsak ti anak ko. No saan nakamakit kita, madam? Mami, bayan nyo na pumanaw. Kaya't na nga ibati nakmanan. Gaputa sana ka napatagkan ko, ana. Sana puno day ka anak ko. Ipatpatag ka unay. Nalablabas pa ingam ti bagi. Heso nga imanugot nga ampunan da kadamam din akan Sir Amado. Tapno maadaan kay tinaranyag kabasag bayan. Lukas ta nga ron. Saan da ka panawan? Tapno mamati ka na kita nga ibagbagayo. Pagawanan na kanak ko. Ipatpatag ka unay. Pagkawanan dakmot nanang. Ado dagiti nagbasbasulak kata kayo. Iti pa yan napakawan ka, anak ko. Alang nga Ruden, huston day ta panagsangsangit yung agina. Agsaga na tayo kit di para iti kasangay ni Dali inton bigat. Agraragsak tayo, kas may-maysa a pamilya. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetay o itaalawas, anapauluan. Ampon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.